Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит адырраҭара «Амчра» анаҩстәи аҭыжьымҭа. Аҳәынҭқарратә еилахәыра «Аԥсны былтәы» изеиԥшроу иахьазы араҟа аҭагылазаашьа, иақәума ауал, насгьы уи ашәара ргәы ишԥаҭо анапхгара ҿыц? Абарҭ азҵаарақәа рҭакқәа ҟаиҵоит ахантәаҩы Рамаз Џьапуа. Рамаз, шәара нас ушьҭа шықәсыбжак ҵуеит ара шәахагылоуижьҭеи, аусқәагьы ушьҭа еилышәкаахьеит, ижәдыруеит. Аколлектив атәы сазааҭгылозар, уахь сгьежьыр сҭахуп. Аилибакаара шәыбжьалама, иаразнак шәышԥарыдыркылеи? Ҳәарада, иҳабжьалеит. Изҳабжьалазгьы ибасҳәоит. Фымз роуп иҵуа ара аусура салагеижьҭеи. Иарбан коллективзаалакгьы нас аԥхьа ауаҩы даннанаго, ҳәарада, хәыҷык иуадаҩуп уашьцылаанӡа. Хәыҷыкгьы исцәыцәгьан, аха сара иахьа исҳәарц сылшоит, аколлектив бзиоуп. Ҳәарада, еилҳаршәшәеит, нас аколлективгьы иара ус иныҟәоз ыҟан, ус иҭаҩыз ыҟан, егьҟазымҵоз ыҟан, иааилырганы аус зурц зҭаху иахьа иааныжьын, нас ҳусура ахәшьара асҭозар, ну, фымз рыҩныҵҟала иара ахыԥшагьы шыҟаз ижәдыруоуп, шаҟа ахырҳәаахьоугьы ижәдыруоуп, «Аԥсны былтәы» ицәгьам ҳәа абас ахәшьара асҭартә сыҟоуп. Уи сара сымацара исыбзоураӡам, ҳәарада, зегь раԥхьа игылоуп сколлектив сызлоу. Иахьа абраҟа аус руеит 40 рҟынӡа Аԥсны Џьынџьтәылатә еибашьра иалахәыз аветеранцәа, аус руеит аҿар ҿыц аҭаацәара иаланагалаз, иаланамгалацгьы иҟоуп, зынӡа иааидкылан. Ҳколлектив аҿы аус руеит 135-ҩык, иуҳәар ауазар, 135 ҭаацәара. Уамашәа иубаша, вот, аҿар, нас игәасҭаз, зегь раԥхьаӡагь игәасҭаз, аҿар абас ргәы ацԥыҳәо аусура абри аколлектив аҿы избеит. Убри аҟынтәи даара абырҵкал икылхын, иаанҳажьызгьы, иара аус зуагьы зус здыруа, иахьа узырманшәало. Иахьа ус, убыс игәаҭаны, убыс ауп иааныжьны ишааҳҵаз. Уи егьа Дгени дтәазаргьы анапхгаҩы, иколлектив аницымгыла, уи акгьы узырҽеиӡом. Убри аҟынтәи ҳҳәо еиқәшәеит. Нас зегь реиҳа ихаданы сара исыԥхьаӡо, аколлектив аҿы аус зуа, аиҳабы ирхагылоу аколлектив аинтересгьы ихьчозароуп. Ну, убригьы имаҷымкәа иҟалеит ҳәа сгәы иаанагоит. Сара абра еиуеиԥшым ахырхарҭақәа, еиуеиԥшым аусқәа рҿын, убри аҟынтәи, ну, макьана ҳацәгьам, ҳааиуеит ус. Иахьатәи аамҭазы абензини агази абаашәхәо, насгьы шаҟа анышәхуеи Аԥсны? «Аԥсны былтәы» иаҵанакуеит афилиалқәа, агазгьы арахь иалаҵаны, Ешыра иҳамоуп абылтәы ҭаҭартәытә ҵәахыртәытә база, иара убас Ешыра иҳамоуп агаз ҵәахырҭатә ҭаҭартәытә база, ус еиԥш иҟоу абазақәа ҳамоуп Очамчыра, ус еиԥш иҟоу абазақәа ҳамоуп Гәдоуҭа, нас иара абри агаз аҭирҭа ҭыԥқәа Очамчыра, Гәылрыԥшь, Аҟәа, Гәдоуҭа иҳамоуп. Гагра иҳаартны иҳамаӡам, нас Гал, Тҟәарчал ус зхатә гәаԥхарала аус зуа ауаа аус руеит. Ишыбдыруа еиԥш, 2009 шықәса рзы усҟан Сергеи Васильевич аҳәынҭқарра ахадас дыҟан, убысҟан абрахь иҭаргалеит компаниа ду зегьы еицырдыруа Урыстәыла «Роснефть». Аԥсны аминистрцәа реилазаареи дареи реиқәшаҳаҭра иабзоураны «Аԥсны былтәи» «Роснефти» ҳаҩныҵҟа аиқәшаҳаҭра ҳабжьаҳҵеит, ҿыц еиҭа даҽа компаниак Аԥсны аԥҵара азыҳәан. Убри акомпаниа иҟалеит абыржәы «Ирен Абхазиа» ҳәа иҟоу, уигьы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә компаниоуп. Убырҭ, «Роснефть» иааргоит абылтәы арахь, абри «Ирен Абхазиа» ҳәа иҟоу дара рзаправкақәа, убарҭ хы-заправкак рымоуп, убарҭ рзаправкақәа рҿы ирҭиуеит. Ҳара, оптла иуҳәоз ахыԥхьаӡара рацәала ҳара ирымхны, егьырҭ Аԥсны иҟоу азаправкақәа, нас ҳара ус ҳацызурц зҭаху зегьы, ҳара ус ҳацызуа, абри ҳара ҳахәԥса иақәшаҳаҭны аус ҳацызуа, убырҭ ҳара ираҳҭоит. Абри ауп уажә, убарҭ рҟынтәи ауп аҭагылазаашьа иҳамоу иахьатәи иаҳбо. Нас абри ахырхарҭаҿы «Аԥсны былтәы» ҭыԥс иааннакылои, насгьы иӷәӷәоума аконкуренциа? Иӷәӷәоуп аконкуренциа, избан басҳәоит, иахьа «Аԥсны былтәы» ада еиҭах иҟоуп иаазго еиуеиԥшым акомпаниақәа, абылтәы аазго, Урҭ, нас ари аквота, иара аквота лоуп абылтәы арахь ишҭаргало, аквотала ианҭоугало, аҳәаа аҿын, нас ахәԥса уиаҟара иушәаӡом, абри НДС ҳәа, таможенный сбор ҳәа иҟоуп, убри ушәоит, мамзар НДС ушәаӡом, убри аҟынтә иҭаргалоит азыҳәан, аконкуренциа шԥаҟам, иаҟамкәа аконкуренциа ыҟоуп. Уи ҳаргьы убра ҳхала ҳарӡӡом, ҳәарада, нас ҳара, вот, зегь реиҳа абра сазааҭгыларц исҭаху, абра аусура ҳаналага, вот, раԥхьаӡа ихықәкы хаданы ишьҭаҳхыз, абарҭ, ари абылтәы аалыҵуп. Абылтәы аалыҵ уҭироуп, насгьы ҳара ари хозрасчет рымҳәоз, хала зхы збо организациоуп. Ҳхала ҳхы наҟ ҳамгар, ҳара аҳәынҭқарра аҟынтәи аҟәрышь ҳәа егьҳауӡом. Ҳара иахьа ҳуалафахәоума, ҳара абра иҟаҳҵо ҳнапы злаку зегь ҳара иҳарҳауоуп. Иҳарҳауоуп, убри аҟынтәи зегь раԥхьаӡа хықәкы хаданы ишьҭаҳхыз, абарҭ ахархәара азҭо, абылтәы ахархәара азҭо рырхынҳәра ҳалагеит. Нас ара хәыҷык агәрамгарақәа иҟаз егьиз арантәи ицазгьы ирацәан. Убыс еиԥш иҟаз, уҳәар ауазар, наплак дуқәа 10-ҟа ҳархынҳәит. Насгьы иара уажә уи иззымдыруа ргәы иаанагоит, ари Абхазтоп абензин акаамеҭ ҟалеит, акаамеҭ ыҟоуп, аха ҳара абра иҳамоу, ҳара ҳныҟәызго иҳамоу, ахә иаарго, ма зны ианылаҟәуа ыҟоуп, ианацла ыҟоуп, убарҭ ирымаҳхуа амаржа ҳәа иҟоуп ҳара иаҳхашәало. Зны мааҭки бжаки аныҟоу ыҟоуп, зны 2 мааҭк аныҟоу ыҟоуп, зны 3 мааҭк аныҟоу ыҟоуп, уи дара ишаарго еиԥш абас иақәшәоит. Ҳәарада, мааҭки бжаки уи егьаанагаӡом. Абиуџьет иҳамоу 2 миллионк мааҭк рҟынӡа ыҟоуп, нас 135-ҩык ауаа аус ахьыруа, абжьаратәла 30, 30 нызқь мааҭ рҟынӡа уалафахәы ауп. Мызктәи абиуџьет ауп. Да, мызктәи абиуџьет 2 миллионк ахьыҟоу, 2 миллионкгьы рҳаны, аналогқәагьы шәаны, аҳәынҭқаррахьгьы уал уқәымкәа иҟауҵарц азыҳәан 5-ҟа, 6-ҟа миллион аԥара урҳароуп. Иахьатәила убри ҳалҳаршеит. Вот уамашәа иубаша убри ҳалҳаршеит, аҳәынҭқарра аҿаԥхьа абарҭ фымз ирылагӡаны, мааҭгьы ҳақәӡам, ҳшәахтәқәа зегьы ҳшәоит ианаамҭоу, убри инаҷыданы, ицқьаны хәымзтәи ҳусура 5-ҟа миллион аԥара ҳарҳахьеит. Абылтәы ахәшә иақәзыргыло аминистрцәа реилазаара роуп, шаҟа иаԥсоу иахьа абензин? Абылтәы ахә шьақәзыргыло аминистрцәа реилазаароуп, ну, убри ахәгьы, ну, 37 мааҭ литрак. Ҳара капанла иаҳхәоит, тоннала иаҳхәоит, иаҳҭиуеит литрала. Иахьа абылтәы, 92-тәи абылтәы 37 иаԥсоуп, нас адизтопливо ҳазаҳҳәо 30, 95-тәи уигьы 39 абас иаԥсоуп. Урыстәылатәи аратәи ахәқәа еидкыланы ҳахәаԥшуазар? Ара имаҷуп, ара имаҷуп, измаҷугьы басҳәоит, абни аквотала иахьааҳго аграница аҳәаа аҿын ахә рацәак ахьахырымԥшәаауа, абни процентк таможенный сбор ҳәа иҟоу ада, егьи зегь ус иахьҭаргало, нас ари еиқәышаҳаҭрала иҟаҵоу усуп, убри азыноуп, абни уажәраанӡа исҳәазгьы, абни аполитика ахь ирханы изысҳәаз, уиаҟара, нас, иаҳҳәаша ақәа ыҟазаргьы, ҳаанызкыло шыҟоу ус, ҳара ҳхала ҳалагар, уи азы ахәы алаҭагалара. Нас иахьазы ишәылшома шәара арҿыцратә усқәа рымҩаԥгара, иаҳҳәап, иара аҵәахырҭақәа ишәымоу рҿы, уи нас есымша ирҿыцлатәуп, атехника ҿыц аахәалатәуп, еснагь акы адҵалатәуп. Урҭ аусқәа мҩаԥыжәгартә еиԥш алшара шәымоума, насгьы акыр ҟашәҵахьоума уи аганахьала? Алшара уи, ус арҿыцра, ҳәарада, уи аҟәышь рацәаны иаҭахуп. Егьыс ҳара уажә уа, иара ҵаҟа абылтәы аҵәахырҭаҿы, дара абарҭ абылтәы зҭаҳҭәо игылоу абакқәа рышәра ҳалагеит, нас ҳара ҳхарџьала. Ҳара иҳалшо иахьа убри ауп, убригьы умшәыр, абни амра ақәԥхацыԥхьаӡа иара абылтәы ахылҩа-ԥсылаҩала ицоит, иҭоуҭәо абылтәы иагхоит. Уи ҳара иҳагхон убри аҟынтәи, нас ашәра ҳалагеит, уигьы иара хәыҷык иааннакылоит. Егьыс, ҳәарада, уи аҟәрышь рацәаны иаҭахуп, уа иҟоуҵаша ауп. Ус иааидкыланы ирҭагылазаашьа зеиԥшроу? Ицәгьаӡам, ицәгьаӡам, иахьа ицәгьаӡам. Именно абылтәы аҵәахырҭаҿы ицәгьаӡам. Нас ҳаисуазар, иара агаз аҵәахырҭаҿы, уагьы абыржәы ҳара ҳахатә харџьала ҳаҿуп, нас насосқәа ҳәа иҟоуп, ҩба, абри агаз анааҳгалак, авагон аҟынтәи иақәхны, наҟ изҭаҳҭәо аҭыԥ ахь иназго, убри 2007, 2008 шықәса азыҳәан иаархәаз, аҟәрышь ӷәӷәаны ирыхҭынҵаны иаархәаз амаругақәа иахьа уажәраанӡа убас игылан. Уажәы ҳара аиҭашьақәыргылара ҳалагеит, атәы здыруа, иахаҵгылоу Урыстәылантәи дааганы иахәарԥшны убарҭ реиҭашьақәыргылара ҳаҿуп. Ну, иаҳҵақәа имаҷӡам, абар, иара ара аофис аҿы, нас уажәы ҳбухгалтериаҿы аиурист уа дтәоуп, отдел кадров уа дтәоуп, абухгалтер уа дтәоуп, зегьы уадак аҿы, зегь уадак аҿы итәоуп азыҳәан ҵаҟа ҳалагеит аиҭашьақәыргылара, нас еихшаны иаҳҵартә ҳалшо, иахьатәи ҳҭагылазаашьа злаҟоу гәаҭан убас ҳаҿуп џьара. Иааидкыланы абензин ҭаҭәарҭақәа шаҟа шәымои? Абензин азаправкақәа ҳәа изҿу, ҳара изаҳҭо, азаправкақәа изаҳҭо, 20 заправка ауп. Изышәҭоу ракәым, шәара шәхатәы заправка. Ҳара ҳхатәы ԥхасҭоуп, иагьамаӡам, азаправка ҳара иҳамаӡам. Уи убри ус закәанла иахәҭаӡами, иаҳҳәап, шәара шәхатәы заправка аартны ишәымазар, убригьы ҳгәы иҭоуп, абра Аҟәа мышкы зынџьара акы хәыҷык ҳҽаҳзеиҵыхыр аҟаҵара, аха убри убысҟан ами еиқәшаҳаҭра рнапы наҵарҩуаз убарҭ азаправкақәа рырҭеит Рен Абхазиа. Ҳара оптла аҭира ҳарҭеит, убриоуп убас иҟазҵаз, аҭагылазаашьа иахьизҳамоу. Шәара аполитикатә партиа Амцахара ахантәаҩцәа руаӡәк шәакәын. Уажәазы иааншәыжьма уи апартиа, насгьы аԥхьаҟа иаԥсыхәои? Уажәы са соуп, уажәазы макьана иахагылоу. Аиаша басҳәап, нас аанрыжьра ҳәа уи ахадара аансыжьыр ауеит, аха сара сыԥсҭазаара зегьы уоуп иахьымҩаԥысыз, иара апартиа ахаҭа ҳәарада исзааныжьӡом, егьыс аиҭакрақәа ҳгәы иҭоуп. Сара абыржәы ааигәа аизара ҳаман, аполитсовет аизара ҳаман, сара уагьы исҳәеит, уи са сгәаанагароуп, Амцахара ари аветеранцәа рпартиоуп. Амцахара аветеран дахагылазароуп. Егьа дҿазаргьы, егьа ихы ӷәӷәазаргьы, сара убас исыԥхьаӡоит, аветеран дахагылазароуп, ҳәарада, аҿар ивагылазароуп. Аҿар, ахаҭыԥуаа аҿар ыҟазароуп, убыс аиҭакрақәа ҳгәы иҭоуп, сгәы иаанагоит, иаарласын иҳаӡбап ҳәа уи аус. Уажәы шәара нас амчраҿы шәыҟоуп, ани аоппозициа уаныҟоу иаҳа имариоуп, избанзар уи акритика ҟауҵоит, акритика ҳәарада аҟаҵара есымша имариоуп. Аха уажәы ишәыду даҽа ҭакԥхықәроуп. Шәгәаанагарала иахьа ҳтәылаҿы имҩаԥысуа апроцессқәа, аполитикатә, аекономикатә, шәара хәшьарас ирышәҭои? Фымз рыла Аԥсны зегь аарҳәны изыргыло ауаҩы дшыҟам, уи ҳара аоппозициаҿ ҳаныҟазгьы еилаҳкаауан, иахьа иҟоугьы еилыркаароуп. Ҳәарада, исгәамԥхакәагьы ауп иахьа, сара убысҟантәи аамҭа азыҳәан иахьатәи авласт зиқәԥоз аӡәы иаҳасабала исгәамԥхакәагьы маҷӡам. Исгәамԥхақәо, уи сҳәаратәгьы сыҟоуп, иара аҳәынҭқарра ахада иҿгьы исҳәахьеит. Иахьа изеицәаҳӡои, баша аҳәынҭқарра ҳзацырҟьандаз ҳәа ихәыцуа ауаа уи аоппозициаҿгьы иҟан, ҳа ҳҿгьы иҟалоит, уаҵәы ашьҭахь иааиуа рҿгьы иҟалоит, аха убырҭ маҷ-маҷ ирнахалатәуп. Уи саргьы сақәшаҳаҭуп, уи ҳаргьы иаҳҳәоуп. Урҭ рҩызцәа ауаа иҟазар иахьа, иуцнаҵ урҭ удырманшәалаӡом. Уи аҳәынҭқарра ахадагьы еиликаароуп, иара идгылазгьы еилаҳкаауеит. Егьыс сыздыруам, сара уажә сполитик дуун ҳәа сыҟам, аха политикаҿы сыҟан, сара аиқәаҵәа шеиқәаҵәаз исҳәон, мамзар аиқәаҵәа шкәакәап ҳәа аӡәгьы иасымҳәаӡеит. Ашкәакәа шкәакәазароуп, аиқәаҵәа еиқәаҵәазароуп, аиаша уҳәарц уҭахызар, аиаша ҳәатәуп. Егьыс иацы авласт аҿы уҟан, иацы фышықәса иузыҟамҵаӡеит, иахьа зегьы удыруа, сара аоппозициаҿ санаа, сара авласт аҿы сыҟаӡамызт, сара аоппозициаҿ сыҟан. Аха иацы уа авласт аҿы уҟан, егьузмырҽеиӡеит, фымз рыла зегьы удыруа, уигьы иашаӡам. Иара аамҭа ҳазықәшәазгьы ибоуп. Ара ачымазара ҟалеит, ара уаҩы ишиҭаху, инапы еиҵыхны ишиҭаху аус изуӡом. Аӡәыр идыруоу иахьа абри ачымазара, ковид чымазара зыхьыз, ихәышәтәра, аӡәы ихәышәтәра 100 000 мааҭ рҟынӡа аҳәынҭқарра ахарџь анаҭо. Ари аҳақьымцәа ражәа, са исмыӡбаӡеит, ари аҳақьымцәа ражәоуп. Убри аӡәы идыруоу? Уигьы аҟәрышьгьы ԥшаатәыми, урҭ адгылара рыҭами, рыҭатәыми. Иахьа аҳәынҭқарра абри адунеи зегьы иамҽханакыз ачымазара, адунеи зегьы иамҽханакыз арыцҳара, ара Аԥсны ҳа ҳҿгьы иҟоуп. Ара аҵәа алаҵара акәӡам иаҭаху, ара адгылароуп, ацхыраароуп иаҭаху. Нас Аԥсны бгозар, убри ашьҭахь убри ҳзалҵыр, Аԥсны бгозар, атәыла иҟалозар, ҳазегь ҳаицыҳәҳәап. Саргьы иашоуп исҭаху. Сара ахаан ииашамра садгылаӡом. Ара аус зуама, измуама? Ара са саанӡагьы итәан, сара сышьҭахьгьы итәоуп. Убри аҟынтәи хәыҷык аиаша еибыҳәаны, иахьа ҳажәлар ҳрыцхраап, иахьынӡаҳалшо. Иҳалшо ахәыҷала ҳажәлар ҳрыцхраап, ҳажәлар абри агәаҟра иалаҳгап. Нас дасу ииашара, уи сара сиашара ахәшьара зҭо ажәлар роуп. Сара егьа сықәгылан исҳәалакгьы акгьы аанагаӡом. Уиашоуп ҳәа ажәлар иуарҳәароуп. Ажәлар уиашоуп ҳәа иарҳәаны ауаҩы далырхит, иашами? Шәааи ҳаиԥеиԥшып. Фымз рыла дхәыҽны, иамхра ҳашьҭалартә еиԥш, иарбан нашаноу иҳамоу, убри зегь ҳаннеилак зегь иҟарҵартә еиԥш. Изусҭцәада? 27 шықәса, 27, 28 шықәса иҟаҳамҵацыз, иумԥсахыц. Уи зегьы мшкызын џьара иазнеитәыми, мшкызын игәаҭатәыми, вот иаҳгап афымца. Шьоукы амаинингқәа ирықәырҵоит, иқәҳгаргьы амаинингқәа аԥечкақәа ҿаҳамкӡо. Уи иахьа мацара арцәара иалагама, ҵыԥх аӡын имыцәаӡеи, аԥыҵыԥхцәа имыцәаӡеи, идмырцәаӡози? Уи апроблемоуми, уи иӡбамкәа иааиуаз проблема. Иахьа иаҳа ақәыӷәӷәара иуит, ҳәарада, анҭ амаинингқәагьы аныҟала. Нас убригьы иӡбатәыми? Уи злоуӡбои? Аӡәыр, ҳара иҳамоума уаҩы залшара? Сара исҳәаӡом, уи зегь ҭитәуп, зегь, аха инвесторгьы даагатәӡами? Или есышықәса иаҳҳәо акоуп, есышықәса абри ицәыԥшны ахҭыԥ иарганы абас ҳанхалома? Нас шьоукы-шьоукы ирҳәоит, ҳхәыҷқәа ирызнаҳажьуеи? Уара, ҳхәыҷқәа ирзынҳажьуеи? Аԥҽыха рзынҳажьыр иаҳа еиӷьу, иахьа иамоу алшара алхын, џьара акы ргылан, уаҩҵас иҟаҵаны инзырҳажьыр иаҳа еиӷьу. Ҳабацәа иҳазынрыжьит, ԥҽыхоуп иҳазынрыжьыз, аибашьра иацәынхаз. Ҳара изынҳажьуеи иааиуа апоколение? Убри аԥҽыхоуп, акгьы умԥсахыр, аԥҽыха аанхо, ҽакала изыҟалаӡом. Уи урҽеирц азыҳәан уи аус иахьа иуӡбароуп. Иахьа иҟауҵароуп, иахьа иургылароуп, иахьа изынужьроуп. Зегьы ибзианы иаадыруеит иара Аԥсны абылтәы ауал шақәу. Шәара ишԥашәыдышәкылеи абри аиҿкаара, шаҟа ақәу иахьа ауал, насгьы иаԥсыхәоу, иазыжәуеи? Шәара шәоума изшәо, мамзаргьы даҽа мҩак шәыԥшаауоу? Сара избаз, сара исыдыскылаз, 100 миллионк рҟынӡа ауал ыҟоуп, ауал ақәуп Аԥсны абылтәы. Аха Аԥсны абылтәы уи иақәуп Роснефть аҿаԥхьа, уи аҳәынҭқаррахь иақәӡам. Аԥсны аҳәынҭқарраҿы ашәахтәқәа шәоуп, уахь ишәо шәоуп, аха абри абылтәы змаҳхуаз рбылтәы ахә раҳамҭаӡеит. Ара абри ауп иҟоу, убарҭ рҿаԥхьа ауп иахьҳақәу. Нас абра абри ҳа ҳаиқәшаҳаҭра инақәыршәаны, нас дара абри Арен Абхазиа ирҭиуагьы, ҳара иаҳҭиуагьы ашықәс аҩныҵҟала иааидкыланы, абри иаҳҭиуа зегьы ааилаҵаны процентла иалхны адивиденд ҳәа иҟоуп, адивидендқәа ҟалоит. Убри адивиденд, абри март 10 есышықәса иаҳшоит. Нас ҳара иаҳҳәап, ҳара ауал ҳақәымзар, уажә иаҳҳәап, уи иҟалар ауеит 200 миллион мааҭ аԥара, уи иҟалар ҟалоит 300 миллион мааҭ аԥара, уи иҟалар ҟалоит 100 иацны. Убарҭ адивидендқәа аныҟало ыҟоуп, абарҭ иҳарҳаз аԥара еилаҵаны. Убри, нас, ашара иара ҳаиқәшаҳаҭра излаҳәо ала, 59%, 59% ҳара иаҳтәуп, 51% дара Роснефть иааиртәуп. Абри закәанла абри ҳшалароуп. Ну, убригьы знык-ҩынтә раҟара иршеит, нас абарҭ ауалқәа аныҟалалак, убра иахырхуеит убри ауал. Убри ауал убрахь иагоит, нас ҳара ҳгәы иаанагоит абыржәы март азыҳәан абри ауал шәаны ҳалгап ҳәа. Уаҳа ҽа уалк аҳәынҭқарратә компаниа иақәӡам. Ус макьана уажәазы ишәшәартә еиԥш. Уажәазы уҩыза ҳшәартә еиԥш аҭагылазаашьа уажәы нас иаҳаркуа ыҟоуп, иаҳҳәап, абри амҩатә фонд ҳәа иҟами, амҩатә фондгьы убра 3 миллионк аԥара ақәын. Убри ҳара иахьа ҳамч ақәхоит, хәыҷы-хәыҷы аркра ҳаҿуп, убри 3 миллионк рҟынтәи фымз рыла 2 миллионк рҟынӡа иаҳгеит, нас иаанхазгьы уи аҳаркуеит, ахагьы 100 миллионк уи ара, ари акомпаниала иахьа ари ҳара иҳарҳауа мацарала аркра уи 10 шықәсагьы ҳзакӡом, уи цәгьоуп, уи азын уара убылтәы уара иааугароуп, уара ухә нацҵаны иуҭиуазар, нас ани амаржа ҳәа зҿу еиҳаны иҳамазар, шықәсыбжак ала иҳаркуан. Убри шықәсыбжак ала иҳаркуан, убри 100 миллионк, аха уҩыза аҭагылазаашьа иахьа иҳамам. Убранӡа иҳазнагозар ҳәа ҳақәгәыӷуеит. Иаџьоушьаша, иара убыс иҟалеит атенденциа, 2014 шықәса рзыҳәан уаанӡатәи иҟаз аиҳабы даннеи, уигьы иҳәон, ауал ақәын, абас, абас ауал ныжьны ицеит ҳәа. Уажәы еиҭах иара данца абри аҩыза аҭагылазаашьа ҟалеит. Убри уаҳа нҵәашьа закәми? Ну, сара ажәа бысҭоит, сара сышьҭахь убри шаамҵо. Убри точно иҟалаӡом сара сышьҭахь, уи иара са санааиуазгьы исҳәеит, ауал салалар сҭахым. Ус зынӡа абри нас иара акәамаҵамарақәа алалара сҭахӡам, ауал са иҟасымҵоз аӡәгьы иаиҭаӡом. Ну, уи ҳаибабап нас. Аиеи, аиеи, аамҭа анцалакгьы. Конечно, конечно. Так, шәара шәҿы иаазхәода иахьазы абылтәы? Ҳара изаҳҭо Аԥсны аҳәынҭқарратә биуџьет иаҵанакуа аорганизациақәа зегьы ҳара ҳҿы иниргоит, ҳара ҳҿы иниргоит. Убри аԥхьаҵәҟьа санааиз, нас уаанӡа иҟаз аквотақәа рыла 7-8 миллион рыхә аан. Нас аԥыза-министр иқәҵарала ихырҵәеит, абжаанӡа еиларгеит. Уажәы ирбылуа иаҳа, нас абарҭ аҳәынҭқарратә биуџьетқәа ирбылуа, нас уи телехәаԥшраҿгьы ишәныԥшзар акәхап, зехьынџьара иагдырхеит, сара уи иашоуп ҳәагьы иазгәасҭоит, иахьа аҭагылазаашьа иҟоу злаҟоу ала, иахьа зегьы аҳәара мариоуп, аха аҟәрышь арҳара иахьа Аԥсны хәыҷык ицәгьоуп. Хәыҷык ицәгьоуп убри аҟынтәи, убри ақәҵара ирыдыркылоз, уи ҳара иҳагхазаргьы иара, ҳара иҳагхазаргьы иара ииашоуп ҳәа иазысыԥхьаӡоит. Агьырахьы иҳамоуп зхатәы аҭирҭақәа змоу, ҳара ус ҳацызуа, убарҭ рхыԥхьаӡара 40-ҩык рҟынӡа инеиуеит. Нас абарҭ наплак маҷқәа ҳәа ҳамҳәои, анаплак маҷқәа аиқәшаҳаҭра рыманы, азин рыманы аус зуа, зшәахтә зшәо анаплак маҷқәа, нас абылтәы уи ахыԥхьаӡара рацәамзаргьы изго ыҟоуп. Убырҭ аиқәшаҳаҭра нап аҵаҩны, ишраҳҭаз ала шәҟәы шьҭаҵаны, убас ираҳҭоит. Абри апроцесс цоит, насгьы ара иазгәасҭарц исҭаху, ара напынҵала иахьа аԥара ус аикәшара маҷуп Аԥсны, иара ахьыҟам аҟынтәи напынҵала изшәо маҷуп. Ҳара аурысқәа Роснефть ааирымаҳхуеит, аԥсуаа ираҳҭоит, убри абжьара мызкы бжьоуп. Убри мызкынӡа иҭины иааргароуп, нас аҩныҵҟа иҟоу аԥара еикәшара апроцесс ицо ижәбоуп, иахьыҟам иахҟьаны, абас ауп аҭагылазаашьа шыҟоу. Нас зегь реиҳа иаҳԥырхагоу абыржәы аковид чымазара иҟалаз, ара ԥшьаҩы данымааилак, аныҟәара аныҟамлалак, абылтәгьы цаӡом, абылтәы аанкылоит, иара иаразнак иунарбоит. Убри аҳәаа анаадырт, убри амзаҿы иаразнак ишьҭыҵит. Убасҟан 2,5 миллион раҟара ахашәала ҳанаҭеит, уи нахыс нас икаҳауа иалагеит. Уажәы ианвари, феврали ижәдыруоуп, иаҳагьы илеиуеит ҳәарада. Абарҭ амзызқәа ирыхҟьо рацәоуп. Иахьа, ну, усҟан 7 миллионк аҟан, уи иагирхеит аԥыза-министр, хәба рҟынӡа ауп. Хәба рҟынӡа. Хәба рҟынӡа ыҟоуп, нас амза анеикәшо, нас аԥара уа ишҭалаз, арахь асчиот ахь иҭарҵоит, ҳара измаҳхыз рахь идәықәҳҵоит, абри ҳаҿуп. Нас шәара хозрасчет шәыҟоуп, шәара ишәырҳауала шәхы ныҟәыжәгоит. Ишәырҳауа аԥара еиҳарак иабацо, ауалафахәы? Ауалафахәы, акы, уи ауалафахәы, наҷыда нас абри ҳара иҳарҳауа анаҩсгьы, есмара иазгәасҭарц сҭахуп, Очамчыратәи, нас, былтәы база аренда ҳасабла ираҳҭеит. Ирымоуп уигьы, нас, шықәсык иалагӡан уа 500-600 нызқь мааҭ рҟынӡа аԥара ҟанаҵоит. Нас абри Рен Абхазиа ҳәа былтәы аазго, Ешыратәи ҳбазаҿын, убра ирҵәахуеит дара ртәгьы, убра иааныркылоит. Убри азы урҭгьы аҟәрышь ршәоит аренда ҳасабла. Нас аренда ршәоит абарҭ Роснефть ҳәа былтәы аҭирҭақәа, астанциақәа иҟоу ахԥа, уигьы арахь иршәоит. Каамеҭк ирацәамзаргьы, нас иршәоит. Убырҭ анҭ анеицхраалак, нас ҳуалафахәы инаҷыданы, нас ҳаргьы ҟәрышьқәак ҳарҳауа абас. Егьыс аныхтә шԥаҟам, агаз. 6 миллионк ҳа санааи, 6 миллионк ауал ақәуп Аҟәатәи агаз, 6 миллионк. Уа ахада ҿыц дҳаԥсахит, аҷкәын бзиа даҳҭеит, иусурагьы иаразнак иубаратәы иааԥшит, избанзар ҳара ҳанааиз 1000 литра иҭиуазгьы, иахьа 20 рҟынӡа ихаргалеит. 20 рҟынӡа ихаргалеит агаз, нас агаз аҿын ирацәоуп акәамаҵамарақәа, ирацәоуп иԥсахтәу. Абра иаҳбо зегьы нас крызхыҵуа усуп, даже иаҳгозар абарҭ иара агаз баллонқәагьы. Иахьа зинла, закәанла уахәаԥшуазар, аҩбатәи аихагыла еиҳаны агаз баллон ургылар ҟалаӡом аҩнеихагылақәа рҿы. Уажәы атехнологиа аҽаԥсахит, иҭыҵит аҿыц газ баллонқәа, убригьы нас иҿыцу акала абыс абри ҳазҭало ашықәс нахыс иалаҳгаларц ҳҭахуп, да, ахә рацәоуп, 5000, 6000 мааҭ иаԥсоуп, аха 5 кьылак иҟоуп, ишәарҭаӡам, амца акыргьы иԥжәаӡом, нас убри аҩнеихагыла азыҳәан даара акрызҵазкуа баллонуп иара. Убырҭқәа алагала, нас ҳа ҳанааи, машьынак бжьысын, амашьына ҿыц рзааҳхәеит, агаз мҩанызго амашьына. Насгьы иазгәасҭарц исҭаху иара абаллон ахаҭабзиара. Абаллон ахаҭабзиара, иахьа агаз баллон аашьҭыхын иукапаныр, иара иақәнаго, иара стандартла иақәнаго агаз ҭоуп. Уи игәазҭо ыҟоуп, уи игәарҭоит есыҽны, уа сара изаҳауагьы еилыркаарц сҭахуп, уа узыцәшәо ҳәагьы ыҟаӡам, агаз иара иахәҭоу ҭоуп. Иахьатәи аамҭазы агаз зхы иазырхәо ауааԥсыра рхыԥхьаӡара рацәоума? Насгьы убри аганахьала аусурақәа шԥацо, иҵегьы аиҳаб ҿыц дашәҭеит шәҳәеит, уи иусушьа ахәшьара бзианы иашәҭеит, уи иҿыцу идеиақәак иҵегь шәыдигалома, насгьы иара агазгьы ишәҳәан еиԥш иамоу акәамаҵамақәа даара ирацәоуп, иара абаллонқәа раахәарагьы, рҿыцрагьы, уаагьы, уи аганахьала шәусқәа шԥаҟоу? Убри ҿыц иасҭаз зны-зынла убранӡа снеицоит, дасымҭандаз ҳәа сҳәо аҟынӡа, убриаҟара нас иахьа акы, уаҵәы акы, нас ауаҩы аус зурц зҭаху, уи ирхыҵ-хыҵуазароуп, абри ҟаҵатәуп, абри ҟаҵатәуп ҳәа иара ус иҟоу ҷкәыноуп. Агаз уи Аҟәа мацароума, агаз Очамчырагьы ҳамами, абыржә иахьа Аԥсны дара агаз аҟәшақәа иҳамоу, ауал зқәым ҳәа иҟоу Очамчыреи Гәылрыԥшьи роуп. Гәдоуҭа иҳамоугьы ауал рықәуп, Аҟәагьы ауал ақәын. Ҳәарада, урҭ урҿыцырц азыҳәаны агаз ҭаҭәага машьынақәа ааухәароуп. Уи ҳгәы иҭоуп, иашаҵәҟьаны ҳгәы иҭоуп, иаҳцәагаргьы уи аминистрцәа реилазаараҿгьы азҵаара шьҭысхын, ақәшаҳаҭра арҭеит, нас уи кредитк ҳгома, иаҳгома, иаахәатәуп иахьа, ак уԥсахырц уҭахызар, егьыс ак ҟамҵаӡакәа утәар уи акгьы аанагаӡом азыҳәаны, абаллон ҿыцқәа. Абыржә иҳамоу ихатәы баллонқәа шәцырак азаказ ҟаҳҵеит, абыржәы вот изымхо ианалага, иаҳзымхо иҳамбеи, нас хәыҷык ианацла, абри алашара фымцамч аиԥҟьара аныҟала, агаз иаҳа ицо иалагеит. Убра аиԥҟьара ҟалеит, нас абаллонқәа, иахьа абаллонқәа 60 нызқь раҟара, нас Аԥсны иҟоуп абаллонқәа, аха урҭ зегьы неидкыланы рхаҭабзиарагьы изеиԥшроу издыруада, аӡәгьы издырӡом, уи ҳаргьы ҳаздырӡом, уи удырырц азыҳәаны експертиза мҩаԥызго иҟоуп иара, уи аҩыза ҟазҵо, аха уи 2-3 миллион иаԥсоуп, иахьа уи аҩыза аҭагылазаашьа ҳамаӡам, уи аахәара. Насгьы дара хәыҷы-хәыҷла ани уажәраанӡа исҳәаз абаллонқәа рахь, убри аԥсахра ҳалагарц иаҳа еиӷьуп ҳәа сгәы иаанагоит, уи акы ахьанҭара, уи аихагыла аҳарак аҿы ахагалара азыҳәангьы иласуп, зынӡа иааидкыланы абаллонгьы агаз ҭоуҭәар, 15 кьыла роуп иахьыҟало, арҭ ҳаҳҭқәа абаллон мацара 15 кьыла иҟоуп ианҭацәу, агазгьы 10 кьылак, 25, 26 кьыла, нас хәыҷыкгьы ихьанҭоуп азыҳәан, ҳәарада, аиҭакрақәа ҳгәы иҭоуп. Иахьазы, нас, шәара шәызхагылоу ари иамоу астатус аҳәынҭқарратә еилахәыра ауп. Уи астатус аԥсахра, иахьынӡаздыруа, иазгәаҭаны ишәымоуп. Избан ус изаҭаххеи? Ус аминистрцәа реилазаара ирҭаххеит, ҳустав ҿыц ҟаҳҵеит, ирыдыркылеит. Ианар нахыс аҳәынҭқарратә компаниаӡам, Аԥснытәи аунитартә наплакы Аԥсны былтәы ҳәа абас абрахь ҳаиасуеит. Уи иаҭаху абыржәы ақьаадқәагьы зегьы реиҭарҿыцра ҳаҿуп. Уи шәус иабацхраауеи? Ну, ҳус иахьацхраауа акызаҵәык, нас, ҳара, вот, сара напхгаҩык иаҳасабала иахьҳацхраауа сеибасҳәоит, ҳара агазоума, абылтәоума, абри аҳасаб еилыргара акны иҟаҳҵоит. Уи, нас, уигьы акомпаниа азыҳәан акы аҵанакуеит, избанзар, уажә Очамчыра, ус, ргаз рҭиуеит еилырганы, нас, уи отчетқәагь ҟарҵоит, егьи ҟарҵоит, аха иаҳа ахылаԥшра азыҳәан. Акы ахылаԥшра азыҳәан. Ҩба, адиректорцәеи анапхгаҩцәеи иаҳа ирацәоуп ируа аус аасҭа. Убригьы хәыҷык ҳахәаԥшырц ҳгәы иҭоуп. Нас еидаҳҵо ҟалоит уажәы, Аҟәатәи агаз иадаҳҵоит Гәылрыԥшьи Аҟәа араиони. Абри Аҟәатәи агаз, Аҟәа агаз иахагылоу убри инапаҵаҟа иҟалоит абарҭ ақалақьи араионқәа ҩбеи. Очамчыра ус иаанхоит, нас Гәдоуҭа ус иаанхоит, ҳгәы иҭоуп, нас ари агаз атәы анысҳәа, ара еиҭах иҟоуп Аԥсны газ плюс ҳәа ахатә даҽа компаниагьы, урҭ абарҭ астационарқәа зызгылоу урҭ роуп. Агаз ахьҭарҭәо, уи ҳара уахь ус ҳамаӡам. Урҭ, нас, урҭ уи Гагра иҟоуп, урҭ Гал ирымоуп, аха ҳара Гали Гагреи иҳамаӡам. Ҳгәы иҭоуп убрахьгьы аиҿкаара. Еиҭахгьы исҳәоит, абарҭ амашьынақәа иахьа ауаҩы, уара уабонент ҭел дасны агаз сҭахуп аниҳәа, умашьына цаны ауаҩы иҩны ианноуго, нас ауаҩы ианибо шаҟа иара амашьынаҿ ануа ахәԥса уа ианылоит, акапан уа ианылоит, абни ианҭоит, ауаҩы ианибо, нас иаҳа игәҽакала иҟалоит, иаҳа уи нас дуԥырӡӡом. Уара уҿын даанхоит. Уажәы агаз баллон аҿыц ауаҩы иааихәеит. Ара иааргар, уҩыза ҿыц ҳазиҭаӡом. Уи уманы, Ешыра агара, аагара, ари ҳарџьқәа хәыҷык ирацәахоит. Ани аҭаҭәага, ҭаҭәа иҭазҭәо амашьына, ари умазар ибаллон ааигаргьы уи изҭаҭәаны душьҭит. Ара изаамгаргьы, нас џьара график ҟаҵаны иара дахьыҟоу унеиуеит. Убри иаҳа аус арманшәалоит, нас аҭираҿгьы иаҳа хәыҷык иацнаҵоит ҳәа убыс агәаанагара ҳамоуп, убри аҟынтәи убригьы убыс аиҿкаара ҳгәы иҭоуп. Уи нас уажәы аҩны ауаҩы дасны амашьына неины агаз изҭарҭәо ибаллон, уи уажәы иҟаӡами уи изы? Мамоу, уи изы уажәы иҟаӡам, агаз амашьына аҩны инеины аӡәгьы ирызҭарҭәаӡом, ауаҩы игаз анынҵәа иман дааит, ибаллон иԥсахит, ма астационар ахьыҟоу иахьҭарҭәо инеигоит, ма абра дааиуеит, абра иааҳартит, ҳаргьы адәқьан ааҳартит, иара абаллон, агаз баллон рҭәны иахьаҳҭиуа, 680 мааҭ иаԥсоуп баллонк. Ну, убри ааҳартижьҭеи, нас уи уара уаанӡагьы иҟан, ибгәалашәозар, аха нас аамҭак ала иаанкылан иҟан. Нас иаауеит, 40 баллон дыргылар, ҩымш-хымш рыла ирыман ицоит. Ауаҩы уажәтәи аамҭазы аинтернет ахархәарала ауаҩы аҩны дыштәоу аҵара иоур ауеит, аҩны азы здырам, игәабзиара, аха агаз иаҩны иаҳзыҟамҵеит. Агаз иоуӡом. Шәгәаанагарала, шәара напхгара ззыжәуа аилахәыра Аԥсны былтәы аҳәынҭқарра азыҳәан иабанӡафеидо? Аҳәынҭқарра азыҳәан изфеидами, акы, ҳшәахтәқәа аҳәынҭқарра ҟәышк алаҳгалозар, ҩба, аҳәынҭқарра иахьа 135-ҩык, 135 ҭаацәара адәахьы рықәҵара иабаго аҳәынҭқарра? Иарбан наплаку уиаҟара иахьа издызкыло? Иҟаӡам, изфеидами ауаа рлафахәы лоуазар, ҳара аҳәынҭқарра ҳацрымхозар, аҳәынҭқарра ҳацхраауазар? Изфеидами, шаҟа аҳәынҭқарра жәала адгылара ҳарҭо, убриаҟара ҳара уахь ираҳҭо. Уи аҩыза аҭагылазаашьа ҟалозар. Изфеидами, ауаа аус руеит, рлафахәы роуеит. Уигьы ус дууп ҳәа изысыԥхьаӡом. Шаҟа шәшәои шықәсык иалагӡаны ашәахтә? 100 миллионк рҟынӡа ҳшәоуп. Миллионк рҟынӡа. 100 миллионк рҟынӡа аҳәынҭқарра иалаҳгалоит. Ара шәа шәҿы аус ура алагарц, аӡә далагарц азыҳәан иарбан занааҭу имазар акәу? Ну, ҳара абыржәы абра даҳҭахуп аекономист бзиа. Вот, економист бзиа даҳҭахуп, уи конкурс ҳасабла иҟаҳҵарц ҳгәы иҭоуп, конкурс ҳасабла иҟаҵаны, убас егьыс, нас егьырҭ азанааҭқәа ара иаҭаху, нас ари управлениоуп, ара иаҭаху ыҟоуп. Уаҳа адкылара бзиа. Рамаз, нас ажурналистикагьы шәнапы алакын, акыраамҭа Аԥсуа телехәаԥшраҿы аус жәуан, ҳколлегацәан шәареи сареи. Убри аус зынӡа игәхьаашәымгаӡо? Ҳәарада, ишԥагәхьаазымго, нас ибдыруеит бара, 13-14 шықәса Аԥсуа телехәаԥшраҿы аус зуит, нас акәырпыҵ аартны Очамчыраҟа ҳанца, уа араион ахадараҿгьы нас аус зуан, убри инаҷыдангьы Очамчыратәи ателехәаԥшра иаазыртыз са соуп. Иахьа иахьынӡаҟоу сыздыруам, аха зџьабаадоу са соуп, ҳәарада, сгәы азыбылуеит, сколлегацәан, сара ҳа ҳаицәажәоит, ҳаибабоит, зегь пату зқәысҵо уаауп, сара нас Аԥсуа телехәаԥшра сыбжа аибашьра ашьҭахьтәи сыбжа зааӡаз Аԥсуа телехәаԥшроуп. Иахьа агәыӷра сымоуп, Ирина Шоҭа-иԥҳа нас убра дахагылоуп, уи аԥышәа змоу ҟазоуп, иахәҭоу аҩаӡара аҟынӡа уи анагара шрылшо сара, ҳәарада, нас аколлектив шәыбзоурала. Убри инаҷыданы, нас уажәшьҭа ҳаицәажәарагьы ҳаркәшозар акәхап, иаарласны ҳҭалоит ашықәс ҿыц, шәколлективгьы, иара Аԥсны жәларгьы, зегьы ҳауаажәларгьы ирыдысныҳәаларц сҭахуп ҳазҭало ашықәс ҿыц. Абри ашықәс иагааит абри агәаҟрақәа, абри иахҭаҳгаз зегьы. Ну, ҳара даара џьабаа збахьоу милаҭуп. Аха аԥеиԥш заԥхьаҟа иззыԥшугьы милаҭуп. Ҳара ҳхы ҳарманшәалар, сгәы иаанагоит, убра иаҭаху аҳәо еиқәшәароуп, уаҳа акымзарак аҭахӡам. Утәы-стәы ҟамҵаӡакәа ҳҳәо еиқәыршәаны уск ҳаназнеи, абри аибашьраан ишыҟаз еиԥш. Аибашьраан убыс иҟамлазгьы, уи иахьас ҳазгылаӡомызт, убысҟантәи аҳәо еиқәшәара абыржә иааҳарԥшыр, акы ахь икылсуа милаҭуп, гәык-ԥсыкала зегьы ирыдсныҳәалоит, ҽаанбзиала Анцәа инишьҭа. Аҵыхәтәантәи сызҵаара, нас уи традициатәуп, уи зегьы ираҳҭоит, исауҳәарц шәылшома, абас абри аамҭа иалагӡаны, абри насыгӡоит ҳәа, анаҩс нас ҳазыгьежьыртә еиԥш. Иҟаҵатәу рацәоуп, зегь раԥхьа иргыланы, исҳәеит, абри аҳәынҭқарра аҟынтәи маҷк адгылара анҳау, ҳара иаҳҭаху аус аҿы агаз азҵаара Аԥсны ицәгьамкәа иҳаӡбоит, иара азаправкақәагьы ҳәарада иаҭахуп, иахәҭоуп, ари аҳәынҭқарратә компаниоуп, изаҳауа рҿынгьы уамашәа ирбоит иахьҳамам азаправка, аха убрахь ҳнеиаанӡа ҳнефтебаза шьақәыргылатәуп, уа иаҭаху аусқәа рацәоуп, иара убас агаз аҵәахырҭа ҭыԥ аиҭашьақәыргылара аҭахуп. Уамашәа иубаша абыржә маҷк нас аицәажәарақәа мҩаԥаҳгоит, иҟоуп аҳәаанырцәтәи амал знапы алаку ауаа ацхыраара ҳазҭаша. Ацхыраара ҳазҭаша. Нас есма ҳара амшын аҟәараҿы инхо ауаа, аӡәгьы дазымхәыцӡакәа апорт ҳамами, амшын бауаза иҳамоу ахархәара. Аурысқәа ирҳәоит аперевалка ҳәа аалыҵ, абрахь иҭагалан, арантәи даҽа ҳәынҭқаррак ахьашьҭра, уи иннажьуа хашәала даара ирацәоуп. Убригьы ҳазхәыцуеит, ҳәарада, уигьы еиҿкаатәуп, уи аҳәынҭқарра азыҳәан ихәарҭамзар, иԥырхаган ҳәа са исыԥхьаӡом. Абарҭқәа роуп ҳапланқәа, сгәы иаанагоит, иааиуа ашықәс ҳазҭало, убарҭ хәымз-фымз ирылагӡаны, абарҭ азҵаарақәа зегьы рыӡбара ҳнапы аҳаркып ҳәа. Рамаз, иҭабуп идуӡӡан ҳаиҿцәажәаразы, шәусураҿы аманшәалареи қәҿиарақәеи шәзеиӷьасшьоит. Иҭабуп, иҭабуп, Есма, аиаша абас сқәыԥшра сгәалабыршәеит. Акамера сҭамԥшижьҭеи ԥыҭк ҵуан. Иҭабуп, иҭабуп. Иҭабуп, абзиараз. Бзиаӡам.